Bang, yang itu bang. Udah ya. Dilempar aja bang. Nah, lagi bang. Ini monyet. Itu. Bisa jangan. Kesel merusaknya. Ini bang. Lagi bang. Bang. Ini lagi. Burungnya tuh minta dikasih makan lagi. Bentar. Mau kucing nggak bilang. Nih. Lempar aja. Burungnya lucu ya bang. Patah. Pada makan. Kaget. Burungnya kaget dikasih makan. Oh. Itu belum. Iya nanti habisin dulu ininya. Baru ntar kita kasih makan dia. A few moments later. Mana bang? Lagi belum ya bang? Oh tuh banyak tuh. Mana? Ini abu. Abu. Makan sama sendok. Itu ini. Mana lagi yang belum? Itu bang. Ujung. Kita makan. Banyak biji di atas tuh. Masih bang. Biji. Ya bang, kita kasih makan. Yang putih tuh. Lagi. Lagi. Ini lagi bang yang belum dapat bang. Kandang udah belum bang? Kelinci gimana? Gimana kamu? Gimana ngomongnya bang? Itu dia.
Siap. Ini. Mana kelincinya? Ini putih. Kelinci putih. Oh iya, itu kelinci putih lucu ya, Bang. Kasih kelinci putih bagus banget warnanya, Bang. Kelinci putih sayang gitu, Bang. Bawa sini, Bang. Mana? Nih. Oh, sini, Bang. Nih, kasih dia sini. Pancing. Kelinci gitu, putih gitu. Keluar doang gitu. Uang bilang. Pegangan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Pegangan, Bang. Oke, lagi naik. Naik lagi. Baru pegangin. Iya, boleh, kasihan. Kasihan, sayang. Dia suruh masuk dulu, Bang. Sabar, ini di mau ambil dulu. Nih, ayo. Dek. Si cantik. Ini lu cantik. Mana sebelah? Banyak nih. Tuh, Bang. Ini kasihan yang di dalam kandang tuh, Bang. Tuh kasihan yang di dalam kandang, dia belum dapat makan. Nanti kan udah bisa jalan sekarang. Piringnya sayang, pegangan papa. Lucu amat. Ih, lucu amat. Oh, gitu. Yang mana ya? Mana? Kita